Axinu maremu. Lenki o do ho walli katta xa yi ken ga ni jikku yi, ma kun ga ni jikkunu yi, muslimen po gabe ga di du jikkundi tiya. Muslimen po gabe ga da ɲaŋi gollen ŋa i hilli, gongondun ga ri Alla kitaben di di batten ŋa, jaxasedin ga ri Alla kitaben di do faren cunna ŋa di batten ŋa, i hilli ga nta ka ho toxo tenkuye noxon di, i ga nta ka toxo tenkuye noxon di, i ga nta jamane toxo tenkuye noxon di. Alla ga na xeeri ɲaŋo da. Axinu maremu, kun pillini maniya, karameraxu, a do maxancehende. Axinu maremu, ku kunduna gelli honu wa yi nan digami kamma a na sondorancunoye ɲa kiɲana katta muslimi sire be su yi, na haraxunden lo an bire noxon di, gelli a ga na ɲi an maxankutunten ga tiya. Nan digamu gollu kamma ku benu ga ni sondorancunon ta hinu ŋa, tuwano ɲimme samana ken ŋa gelli gannin xasen kiyen noxon di. Ken ɲa ni Ibnul Jawzi rahimahullahu ta'ala a da ko a ti, i da seren po gaben ŋari i suxule do fiqhin tuwaxun batten ŋa, a do na hadise mugu ti fillandinden karan ŋa, xa kun kundu, kun bane ra nta wasene na hadamarenme sondomme sirondi. Manna sondorancunon ta digamun xa na kun xa hilla an bire noxon di, na kun xa ko an bire noxon di, na kun xa mugu an bire noxon di, xo salafunun ga ɲi a kamma moxo be. Axinu maremu. Ibnul Jawzin ti, na tuwaxun tu kebe ga ni halalen ŋa, kebe ga ni ho haramunten ŋa, ken bane heti hoyi a ga sunoye kiɲanan condommen ŋa, a ga xawoye kiɲanan condommen ŋa, a ga hinne xore kiɲandini an condommen ŋa, a ga taxasinde kiɲandini an condommen ŋa. A ti sondommen ga simmene ti kebe yi, sondommen ga misono ti kebe yi, ken ni maniya, sondorancunon ta ayanu benu ga ri Alla Qur'anan noxon di, Alla ga di ko, sondorancunon ta hadisu benu annabi ɲimmen ga di ko, mona kun pilla me dangani bire ke noxon di, o na katu sondon mise kitta, o na katu taxasinde xa kitta. Hon palle, o ga da Alla bana na xuntu, tuwaxu be jonginten ga ni lenki kiyen ŋa i ga ti na dangani at-tawhid. Hon palle, batiye be a ga da saxan kamma ken ɲa ga ni al-fiqh. An na sondorancunon ta digamu kahu an du maxa, ku benu ga ri Alla kitaben di ga ri faren cunnan noxon di. Axinu maremu. Ibnul Jawzi ŋa rahimahullahu ta'ala a ti, jama kite salafunun noxon di, jama kite o soro siri danginto ku noxon di, kun kamannu ɲi Allan komo siru ɲa dingiranu murunu, i ɲi tuwana xoro ɲa dingiranu murunu, ku do ni hayi, kuru yi harampare be ga kun tuwano maxa. Sabariye do muɲe be ga kun tuwano maxa. Sondoran xawoye be ga kun tuwano maxa. I xa na ɲoma kumi bakka kemme yi, i na serande ɲa kemme yi, i na jikku wutu i dan kemme yi. A na ɲi a da ku tuwano raxen muru, a da ku tuwano dingiran muru, hadise hillande ŋa niyen ta maxa, fiqhin tuwaxu murunde ŋa niyen ta maxa, nan daga a hayi a ga jikku sire be kamma, a ga sondoran xawoye be kamma, a ga butti sakke be kamma Allahun karan ŋa, i nan daga wari na ɲaxay kun noxon di. Axinu maremu. Tuwaxun na ɲi, hillandinden bane tuwaxun na ɲi an maxa. Sondorancunoye jaxasinten ta a noxon di. Sondon xawoye xibaren jaxasinten ta a noxon di. Salafunun ma ɲi ken kamma bawoni, Alla kitabe ke be ga ni xaranŋundana xoren ŋa muslime su dangani, faren cunnan ku benu ga ni xaranŋundana xoren ŋa muslime su da, i hilli ma duraxu bakka sondorancunon ta digamun ŋa, i hilli ma duraxu bakka kawandinta hinun ŋa, ken di kuna da koyoyi nanti, mona kun xa wutu na wara di batten ŋa, hibe ga ɲana sababu jikkunun ga sirono, hondangiyen palle o ga da Alla badan na xuntu, hondangiyen palle o ga do o bati moxontu, o na telenŋo katta hobe a ga sondomme xawondini. Axinu maremu, o lenki taxen na maxanci hende ɲa kamma a do kara meraxu. Maxanci hende ɲa kamma a do wara meraxu. Ka kare, Alla ga no da xa tanga. A ri Alla kitaaben noxon di, faren cunnan noxon di, xottunpo gabe gabe kebe, a ga koyinoyi nanti ku jikkunu hilli, jikku jasanto ɲa ni, jikku mexento ɲa ni, kontontangollin jikku ɲa ni, limana gankaxun naxa siyemmen jikkunu ɲa ni. Alla ga no da xa tanga. Kun xottu ri Alla kitaaben di, o lato bakkay. Allahu subhanahu wa ta'ala da jaxa sedin caxundi do ke golle ɲaŋanan ŋa. Sere be ga di golle ɲa maxance hende ɲa yi. Sere be ga di golle ɲa karameraxu ɲa yi. Sere be ga di golle ɲa lomeraxu ɲa yi. Sere be ga di golle ɲa warameraxu ɲa yi. Sere be ga di golle ɲa xananun pilli halla koyinden pere saxunde ɲa yi. Sere be ga di golle ɲa jamanen dunkonun palla koyiye ɲa yi me yi. An na tu nanti an ga golle kamma, jasantan golle ga ni, o da Alla ɲaga, Alla ga no tangayi, sere be ga kamma, o da Alla ɲaga, Alla ga nan paraxu yeri do kallen billa garinan ŋa. Axinu maremu. Ku hilli kabanden ŋa Alla kitaaben di faren cunnan noxon di, a tuyinte ɲa na musilime su danŋa ni. Maganta musilime kurumba be ronta kurumba ŋa ni dinan noxon di. Xa ken ga he a xulle ɲa na musilimen xaranŋanan cuda, a xulle ɲa na musilimen xaranbalin cuda ŋa ni, a yaxari manda yigon cu nanti, maxance hende, halla maxance hende. Warameraxu, golluwani kuyi i haramunto ɲa ni, i kabanto ɲa ni. An be gi ɲaana, an butti saxunten ti ɲaana. Alla ga na jamu ɲaŋo danŋa ni. Yo xa ke di hisu. A kite seren po gaben maxa, ku benu ga nta ɲuxute kitta i gollen noxon di, a ga nta i nenen bahinte ɲaga, muslimon yere wuraxun canxinden ŋa, a ga nta i nenen bahinde ɲaga, muslimon tiyun farasanden ŋa, a ga nta i ga muslimon palle koyini me yi. Yaxu liŋe ke, i da bagandi. Ka liŋe ke, mera gemmu ke ka ke, i di halle koyi me yi. Xa na liŋu ku benu ga ɲi terne dome, i di halle koyi me yi. Seren po gabe da ke ɲaŋi jikun ŋa lenki. A tallanne o, o lenki kiyen di mani danŋa ni, ke telexollemme be ga soron kittun di. Duna muma mumancu su wa n jibande an da wa yalan ŋa. An na teqi lutondi ke be ga liŋanda an na ko. Ke be ga n xawa an na ko. Ke be ga nta xawa an na ko. An ga ma Alla korosinden cimma du kamma. Duna su wa maxa an kitten noxon di, duna su wa maxa an jiban noxon di. A da maxance henden liŋondi, maxance hendanan da. A da karameraxu liŋondi, karameraxu xanuye mu dunkonun ne. A da lomeraxun xane wondi, lomeraxu dunkonun xanuye mun ne ŋa ni. Alla ga na kande ɲaŋo da no o wari jaxa jikun po siren ŋa. Axinu maremu. Muslimon tiyun ŋa lenki, i yere wuraxun ŋa lenki, a ɲa farase hoyi, ti ku telexollemmu yi. An da na bure ŋutu na nafxa na ke telexo xobo, jonkon po daren ŋa, jonkon po xoren ŋa. Alla wa yi tini an ga nafxa be rona noxon di, a ho gabe an butte lanta liŋono an ga kinni sarana yi. A ho gabe a butte lanta liŋono na ro Allan xolle di, na ro Alla murunde noxon di. Telexo jonko wujunun konti. An ga na ken xobo, an na xidima Allan golle noxon di, an na xidima sumpu soninde di, an na maxa ɲa du gurujanden ŋa, an na maxa ɲa du ketunde yi, an na maxa ɲa du karamajigaxun killironden ŋa tayi. Alla ga na xeeri ɲaŋo da, Alla ga na jamu ɲaŋo da, Alla ga no da xa wari yaxa jikkun po siren ŋa. Axinu maremu. Seytaane da yanbanŋunde ɲaŋo da ŋa ni lenki kiye ke de. A ma giri a da ga me xa. Ku do maniya, jama kahumanto ku ni sanqi. Ku do maniya, sondon kahumanto ku, sondon tenkunto ku, sondon xalasinto ku, sondon muku benu ga ma simme hiburey. Na halla koye wara i dunkonun ndurun do me naxa. Silamaxun sariyalli na sorondigan xannu ɲa kahumey ni ɲa bane. Silamaxun sariyalli sababu be ga ɲaana sondomun ga demini me yi, sababu be ga ɲaana sondomun ga kappe me yi, no sondomun demindi me yi, ku do no ɲamari na jikken cirondi katta me yi. Silamaxun sariyalli, ku do no kanda katta tonŋun ŋa, na tonŋun killen koyi o yi. Axinu maremu. Maxance hendana ke, namime ke, kara mera ke, lo mera ke, wara mera ke. An da silamaxun sariyan ga ri do kebe yi, an da soxi. Alla ga di komon xanu i ɲi alihala be kamma, an da soxi. An bire jikku kamma, jikkun po jasanten ŋa kahon noxondi. An bire menun me naxa, jikkun po jasanten ŋa menun naxa. Amma kaho toxo a kahumante ga ni, kaho toxo ga ɲi na yi, a ga nta an ga da kara. Amma debe toxo, debe ga ni, debe toxo ga yi, a kahumante ga ni, a ga nta an ga da halla ko yeronda di. Amma jamane toxo, jamane toxo ga yi, soron condo munten kunten ga di, a ga nta an ga da jixi jaxayrondi durun no me naxa, an da sikkarondi durun do me naxa, ti ku jikku jasanto hilliya, ku jikku yawaso hilliya, maxance hende, an ga taxunu nan karon payi digamen konnen di. Namime ke kara mera ke, an ga taxunu, na duro jaxa doroke noxondi turunŋe ganaŋa. Na duro jaxa doroke noxondi, a ga jongini turunŋe yi, mari xana xan bonondi de, xa kebe ga ni n ga da mugu minna ken konanda. A da duɲa nuxudun xulle yi. Me nuxudun xullaxun ta maxa. A da duɲa ndangani axiya. Me axaxun ta maxa. Jikkunu benu, an ken xabe i da gari kattanŋa, an gan xawa ɲini jikkunu benu kamma, digame lagarunŋa, o wa digamunu hinu dantantoyi, lo merando, wara merando, digame ganari kattanŋa, an gan xawa na golallen maxu kan moxo, o warni digamu kun kamma, Alla gana barakero taxe ke noxondi, moga digamu a kamma, o walla ɲagara Allahu subhanahu wa ta'ala gana xeeri ɲaŋoda. Axinu maremu. Seytaane dan naxani sitiyen dabari na komo jasanto yogonu kita. Kundi hamminya maniya, nan tere soron me naxanŋa naxan kutunde. Yaxallenmon pilli naxan kutunde. Mare linŋun naxan kutunde. Xana linŋun naxan kutunde. Teralle linŋun naxan kutunde. Na li na muslimaxun sariyan ga ri do maqsad be kamma. Muslimaxun sariyan ga da hibe ra muru mumini su dangani, a ga da hibe muru kome su dangani, na li na ken coxi. Alla yamari xannu benu, jaxa sedi nga saxu di battenŋa, gongonde nga saxu di battenŋa, baxa baxande nga saxu di battenŋa, alli na kun coxi ti ku jikku yawaso hilliya. Seytaane, Alla nema latonte ga yi, an da kappallen maxu, an da terallen maxu, an da sago da linŋu dabari. Bawoni faren da ko sallallahu alayhi wa sallam, walakin fi tahrishin baynahum, a ti seytaane, a do cuyindinde ɲaana muslimon durun do me naxa. Ɲoxorinde ɲaana maxa muslimon durun do me naxa. Na muslimon durun buttumbuyindi katta me yi. Ken ŋa kilen da duruxutoyin da naxani sitiye ɲaana maxa. An xa ɲa seytaane dangani ɲamare xanne sigindindanayi. An ɲa seytaane dangani batundindanayi. Alla gana xeeri ɲaŋo dangani. Axinu maremu. Seytaane naxani sitinten ga ni kebe muslimon durun do me naxa, gajaŋe ɲimben kumunten na ɲi anta kalla. Xonnaxun collen ciginten na ɲi durun do me naxa, anta ɲemene. Gaja ɲimbi xuten kumunten na ɲi durun do me naxa, fitinanun pollaxun na ŋuɲi durun do me naxa, a raxen ga nta texe. Axinu maremu. Alla gano da xa tanga bakka seytaane yi. Alla gano da xa kisi bakka seytaane here burenŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala gana jamu ɲaŋoda, Alla gano da xa warjaxa jikkun po xalasintenŋa. Axinu maremu. Kamanenŋa a da nuxudun xullaxun po xoren kono dangani Alqur'ana noxondi. Hibe ga jongini o do seytaane naxanŋa. Seytaane ni xa xonne ɲayi, xa xa na xonna laga. A ma kempe nanti, a xa xonnen bane ani de, a do ɲamari xa nanti o na xonna laga. Axinu maremu, yala o da ke seytaane xonna laga ba? Yala o ku a ma war do seytaane linŋunŋa ba? Yala a ma tinto lenki kotanŋa ba, o nanti seytaane xa na do o ya linŋunŋa ba? Alla gana xeeri ɲaŋoda, Alla gana kande ɲaŋoda. Hadamarenmun jikkun buren cabu dangani, a tinto o nanti lenki kota seytaane a na do linŋunŋa. Mais Alla ga do ɲamari kebe yi Alqur'ana noxondi, nanti seytaane na xa dangani xonne ɲayi, xa xa na xonna laga. Shaytane gi jaman xilli katta kebe yi. Shaytane gi batulanun xilli katta kebe yi. Shaytane gi ɲamare xancigindanon xilli katta kebe yi. Kudo i na ɲa imbe dunkonu ɲa yi. Kamanen da ko Alqur'ana noxon da ti, إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Shaytane na xa dangani xonne ɲa yi, xa xa na xonna laga. Bawoni shaytane gi jaman xilli katta kebe yi kudo i na ɲa imbe dunkonu ɲa yi. Axinu maremmu. Falla maxance hende. Karambe raxu. Mena xan bonondinde. Kuna gelli shaytane jogoranŋu ɲa yi. Kuna gelli shaytane terallemman jogoranŋu ɲa yi. Ku kundunu an da fatallemmaxu liti muslimon durun do me naxa. Ku kundu an na xonnaxu ɲimben gijana muslimon durun do me naxa i sondomun noxondi katta me yi. Ku hilli kundu na gelli wattempo xote ɲa yi. I na gelli wattempo bure ɲa yi. I hilli ga na ɲi i ga sereyin xoti bane ɲa jikkun noxondi. An ga ɲana sababu i na jamanun kara. An ga ɲana sababu i na kanun kara. An ga ɲana sababu i na xananun palla koyime yi. An ga ɲana sababu i na xanalinŋun kutu. An ga ɲana sababu i na sawarandallemmo ŋa na sikkalli durun do me naxa. An ga ɲana sababu i na menjanŋun naxan kutu. Alla ga na jamu ɲaŋo da. Axinu maremmu. Ku hillini jikku ayi. I ga na ɲi seren ŋa wattempo xore ɲana ŋa. Bonempo xore ɲana dan batten ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala ga no dan tanga. A ga no dan kolindi bakka ken noxondi. Yelli kallen ŋa na ɲi rini o ya, a ga nta o da ɲi ke jikku kamma. Alla ga na tubu moxo sire ɲaŋo dan cudangani. Axinu maremmu. Kamanen do ɲamari Alqur'ana noxondi nanti, o maxa me maxance he, a do kaba Alqur'ana noxondi o maxa me maxance he. Maxance henden ŋa jikku bure be ga da batten ŋa na ken ko. Tora be ga da batten ŋa na ken ko. O na lato bakka maxance henden ŋa, o na lato bakka karameraxun ŋa, jikkunun po jasanto ɲani kuyi. Axinu maremmu, wara meraxun ŋa, a ga na ɲi sere be jikkun noxondi, a ga na ɲi an terallemma be jikkun noxondi, a dan dari kattan ŋa, an na golallemmaxunu kan moxo. Tuwanun da hinu tummi ko do ken batten ŋa. Hompo hana. Kebe ga da duɲa an da ŋani xana. Kebe ga da duɲa an da kappallemma. Kebe ga da duɲa an da loyan bakkallemma yi. Kebe ga ri na duɲan dangani noxudun xullayi. A do wara meran digamun ga ri ni kattan ŋa. A do xananun palla koyi meyi sababu digamu ga ri ni kattan ŋa. Tanŋuta hana be an ga n xawa na golallemmaxu tayi. Maxa tonŋondi a do digamu benu ga ri. Mani dangani. Kebe ga ni wara meran ŋa an na tu nanti muminin jikkun tayi. A dan ke jikku be ga yi fasixaxun jikku ɲani ken ŋa. Fasiqin xa do digame be ga ri kattan ŋa, a ken do gare ɲantinta dinanta tonŋuyi, an na lato bakka yi maxa tonŋondi digamu kudi. A ga da digame ke haramparondi an da moxo su yi. A ga da duɲa an da noxudun xulle yi moxo su yi. An na tu nanti fasixaxun jikku ɲa hayayi. Na to fasixaxun jikkun xa ga yi su, fasiqi nta du latondini bakka gara konne yi. Fasiqi ga nta du latondini bakka gara konne yi su, an na maxa digame ke ɲa tonŋuyi. An ga na ke ɲa nta ŋuta hanayi, an ken na kisi. Axinu maremmu, hillandin ga ni kebe yi, namime do digamu ga na ri kattan ŋa. Wara mera do digamu ga ri kattan ŋa. A ga munda nan dan terallemmon palle koyi me yi. A ga munda nan dan xanan palle koyi me yi. A ga munda nan dan cumpulingen palle koyi me yi. A ga munda nan dan ɲaxallemman palle koyi me yi. Tanŋuta hillandi be an ga n xawa wuttu da batten ŋa. An na kaba bakka ke jikku ɲaŋen ŋa. Tada an ga ke golle be ɲana kundu. Ke ni kiɲandinde ɲa yi duruxoto ke gollindan be wara ken maxa ɲa an dangani mecce yi. An na noxudun xullaxu. An na wara meraxu, lo meraxu, an na golle ŋariɲaŋon da dangani, an na ɲexun da dangani. Baxa baxa ŋundun do jaxa sedindu benu ga ri Alla kitaben di an gi tu, an ni xara a jondi a ni terinka. An na simmandi di batten ŋa a ni terinka. a kanna kiɲandini sere tana ya, an ta xa kiɲandini katta an xa yi. Axinu maremu. Tanŋuta sikkandi ŋa ni kebe yi. Namime do digamu ga na ri katta ŋa. Lo mera ga di telehon carse nanti wa digame kiɲandini katta ŋa. Na internetin tuga. A do digame ga ri ni katta ŋa kebe ga ni wara mera hun digame ɲa yi. An na kaman ŋa na tuyinday nanti a dan ke jikku be ga yi, an da xoni ti Alla ke jikku yi. Bawo ni ke jikku kundu a xoninte ɲa na Alla ne, Alla mo ɲamari tayi a do kaba bakaya. Sere ŋa na ɲi golle kamma kebe Alla subhanahu wa ta'ala ga da ken jikku xoni, an na xuranda yi, an na banganda dangani, ken na gelli sababu ɲa yi, hara ga na ɲi a ga da du ko yaŋa ti xanaxu doroke yi. Hara ga na ɲi a ga da du ko yaŋa ti nuxu dunxulli doroke yi. An na banganda da nanti jikku xoninte ɲa ni an ga kebe kamma. Jikku ɲa ni muslime ga n xawa na kiɲandindana xoni ti ke jikku kamma. Bawo ni an ta liŋi Allahu subhanahu wa ta'ala dangani. Kuna gelli saharu ɲa yi. Axinu maremu. Tanŋuta naxatandi ŋa ni kebe yi. Kara mera ŋa an ga xawa na jarana moxo be, an ga golalle maxunu moxo be. Ken ni maniya, an axi kebe a ga ra hi buren kiɲandi katta ŋa, an na jikki sire wutu katta yi. An na maxa digan kiɲandinto ku, an na maxa garu ku, an na maxa tuhumanu ku, a wara me digamu ku, an na maxi wutu katta an axi ke yi, an na maxi wutu katta ɲaxalle ma ke yi, maxi wutu katta cumpuranke ke yi, maxi wutu katta an xana ke yi. An ni ɲa do ji do golle ga xenu. An ni ɲa xo hanke do digame ga danga ŋa. An di mugu. An na maxa gollitiya. An na ille xadi a ga ri kebe hinki ɲanda ŋa. An nan jikken cirondi katta yi. Axinu maremu. Karagandi ŋa ni kebe yi. An ga n xawa na lo mera n golalle maxu. Kara mera ŋa na golalle maxu. Ka karana ŋa ŋa n xawa na golalle maxu ti kebe yi. A ga ri digamu kubenu kiɲandi katta ŋa. Kun na maxa ɲa sababu yi an ga ti na ŋa mare meke koronkoncini, an ga ti na ŋa mare meke nuxudu jegana, manna kumpinu ɲa maxa ma tonguni ma gareni, an na maxa ken golle xa wutu. Maxa ɲa nuxudu jegandana yi nanti, tongu tonga do ke digame gare, xa ketan dugun nin kitten caxa ya xa siren kamma. Mungu ken ŋa an na jikken po siren wutu katta ŋa xi ke yi, xo an na ɲa xo a yeri do a do digame ke billa gari ni katta ŋa, an do axi ke ga ɲi moxo be, an nan tere ken kamma. A diga mullu ku, a ketundi digamu ku, a du nuxudun xulli digamu ku, a fasikin digamu ku, kun na maxa ɲa sababu yi, an ga ɲaana jeketundana yi, an ga ɲaana koronkoncindana yi, an ga ɲaana heɲexotundana yi, an ga tini manga nan kitten caxu ken pi ya xa siren kamma, maxa warda digamu ku batte ŋa, a digamu ku maxa fofo ligan condo me ŋa kattan an axi ke yi. Axinu maremu, tumundi ŋa ni kebe yi. Maxa duŋe an du dangani ke namime ga duŋe du dangani ti ke jikku jasante be yi. A ga duŋe du dangani ti ke jasantan jikku be yi, ke ɲa ga ni namimaxu ŋa. An xa maxa duŋe du dangani ti ken jasantan jikku yi, an ga ti na ŋa telle nan golli ti golle ke me yi. An xa maxa giri nan daga kattan punu kappalle ma ke yi nanti, kariri katti ŋa da ke digame ko an pakken noxondi. An na mungu ke golle yi, an na lato bakka ke yi, ke ni ho ya yi a na ka ho ɲa karna, ke ni ho ɲa yi a nta yaxallemmaxu toxo, yaxallemmaxu daga me di. A nta yaxallemmo toxo, yaxallemmaxu xanaxu noxondi. A nta xanallemmo toxo, xanaxu noxondi. A nta debillemmo toxo, xa sikkanton ga nta du di. A nta debillemmo toxo, butti tenkuye do butti sakke noxondi do taxallen liŋaxu noxondi. A nta xa toxo, taxallen ciraxu noxondi. Alla ga no da xa tanga. Axinu maremu, ke kundu a ni ho be a ga newo o dangani lenki taxen noxondi. O wa Alla ɲagana, Alla ga no sumunu kurago dangani. O da Alla ɲaga, Allahu subhanahu wa ta'ala ga no sumunu kurago dangani. Quranan xaranŋu, Alla ga no warjaxay sunxaso ke di do sunxason tana, Alla ga ni i ɲaŋo dangani golle xalasintoyi. Urdunci ke, Alla ga no o warjaxay sunxaso do sunxaso tana noxondi, Alla ga no warjaxa xalasiye ya i noxondi. Allahu subhanahu wa ta'ala ga no warjaxa golluyi, ku benu ga ni kamanen duŋe golleyi, arjanna kite sababu golle ga ni ya. Alla ga no da xa tanga bakka gollu do jikkunuyi, ku benu ga ni kamanen butten sababun ŋa, ku benu ga ni jahannaba kiteyin sababuyi. Alla ga na kara moxo sire ɲaŋo da, na wulli moxo sire ɲaŋo da ŋa ni, No birandi tawhidin do sunnan kamma. Allahu subhanahu wa ta'ala ga no da xa warijaxa, uyu gille do yonki sahayi Alla mbatten kamma, Alla yamare xannu sigindindey. Allahu subhanahu wa ta'ala ga na jamu duro ɲaŋo dangani, na duna kuti moxon newondi o dangani. Alla ga na barake rore mukudi na barakinta ho bagandi di ni ɲa barake yimmatonun dangani. Allahu subhanahu wa ta'ala ga na o tanga bakka yawasan jikuyi, a ga no tanga bakka yawase terallen maxuyi, Alla ga na jamu ɲaŋo da. A xa axi ɲani, a xa maremme, a xa xoxone xa xarallen ma kisma saxo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.